Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus. Bujur ikataken kami, Tuhan, i bas paksa enda tuhu igejapken kami, lias ka ate ras keleng ateNdu si nemani kami. Bapa, ate kami guna ngorati Kata Dibata. Mari kuasaindu kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah Kata enda mejadi gegeh kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan PJJ-ta i bas minggu enda, tanggal 9 seh 15 Agustus 2020, ibuat i bas Kitab Keluaran 15, ayat 11 seh 13, bagenda nina Kata Dibata. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Merdeka, merdeka, merdeka! Meriah kal minggu enda sigejapken kekelengen Tuhan, sebab tepat pada tanggal 17 Agustus kita ngerayaken kemerdekaanta, kemerdekaan negarata, tepat 75 tahun kita enggo merdeka. Kekelengen Tuhan, kemerdekaan berarti kita pulah i bas sesuatu si naban kita. Kita pulah i bas sesuatu si enggo menjajah kita, si erbanca kita mbiar, sebab lit ancamen si mbelin si gejapken kita. Bage ka pe si terjadi i bas bangsa Israel, i bas bahan oratenta i bas Kitab Keluaran enda. Uga bangsa Israel ngenanami sada hal si luar biasa berbahaya man bana, sebab kai? Ia iayak-ayak tentara Mesir, amin pe enggo iizinken Raja Firaun guna berangkat ntah pe ndarat i bas taneh Mesir, tapi salih me ukur Raja Firaun enda, iayakina ka mulihi bangsa Israel enda. Labo hanya si e, si inanami bangsa Israel, i arah lebe enda enggo terbentang luas i je Lawit Merah si menghadang perdalanenna. Banci ibayangkenndu kai si igejapken bangsa Israel paksa si e. Arah pudi, iayak-ayak tentara Mesir alu perlengkapen perang si paksa si enda enggo cukup canggih, alu gereta perang, alu kuda si megegeh yang gagah perkasa. Di depan enggo menghadang Lawit Merah. Tuhu mbiar kal ia. E maka ipesehna kebiarenna enda man Musa pemimpinna. Tapi hal si luar biasa si terjadi paksa si e, Musa netapken pusuh bangsa Israel. Kai nina i jenda? "Ola kam mbiar. Nenlah. Wari enda Dibata si erperang man bandu. Ola kam mbiar, tetapken ukurndu," bage nina Musa man bangsa Israel. E maka, tetap me ukur bangsa Israel paksa si e amin pe kebiaren enda lit denga, ugalah e, ugalah e. Sebab labo mungkin ia banci naluken bangsa Mesir alu perlengkapen perang si luar biasa. Tapi Tuhan si erperang man bangsa enda. IsuruhNa Musa guna mengayunken cikenna ku Lawit Merah. E maka Pustaka Si Badia naksiken, Dibata mengizinken angin si meter bertiup. E maka banci segedang-gedang berngi enda kerah me, terbelah dua me Lawit Merah ndai, lit dalan kerah guna ibentasi bangsa Israel ndai. E maka pepagina bangsa Israel banci mentasi taneh si kerah ndai. Tentara Mesir tetap ngayaki bangsa Israel enda. Tapi gegeh Tuhan naluken gegeh kai pe si lit i bas doni enda, termasuk bangsa Mesir. Pustaka ngatakenca, ibahan Tuhan me roda kereta perang bangsa Mesir enda la banci erpusing, macat tengah dalan. Me hal si luar biasa enda. Sedangkan bangsa Israel enda erdalan alu nahe. Erdalan ia, kai saja si banci ikantingna, e ngenca kantingna. Babana ka anak-anak, ntah lit pe orang tua si ikut. Tentu tidak bisa dibandingkan dengan bagaimana cepatnya seseorang tentara yang berjalan rikut ras kereta perang. Teridah kal tuhu gegeh Tuhan e erdahin i je. E maka enggo banci kena bangsa Israel ngepari Laut Merah ndai. Gegeh Tuhan pe icidahkenNa man bangsa Israel enda. IsuruhNa ka Musa guna mengayunken kembali cikenna e. E maka Tuhan erbanca lawit ndai ersada ka mulihi launa. E maka bangsa Mesir kerina tenterana enda mate gedap i bas lau ndai. Luar biasa kekelengen Tuhan. Em, adi gegeh Dibata me si erperang naluken musuh-musuh bangsa Israel. Bage ka pe si gejapken bangsa Indonesia enda. Engkai maka bage ning kami? Sebab 350 tahun Indonesia ijajah bangsa si deban, bangsa Belanda ras bangsa Jepang. Labo lit sitik pe gegeh bangsa Indonesia enda. Adi sinen i bas pelajaran sejarah tah si inget ka, kai kin peralatan perang bangsa Indonesia? Bambu runcing, e ngenca gegeh bambu runcing, bayangkenndu. Ngasup kin, adi secara logika kita berperang melawan peralatan perang bangsa Belanda ras Jepang paksa si enggo menggunakan bubuk mesiu, kemudian pistol ras pe si debanna? Tentu lang. Langa ka kerna pemeteh bangsa Indonesia. Melala kal kalak si la ersekolah, la lit pemetehna sebab kai kita terjajah i bas kebodohan. Banci kin kita merdeka paksa si? Tidak bisa. La banci. 350 tahun itu bukan waktu yang singkat. Tapi Tuhan negu-negu bangsana. Gegehna si mbelin enda icidahkenNa man bangsa Indonesia. E maka Tuhan mengizinkan paksa si e i bas tahun 45, ketika Nagasaki ras Hiroshima ibom. E maka bangsa Indonesia si paksa si enda ijajah bangsa Jepang, tarikna me kerina tentarana sehingga terjadi kekosongan kekuasaan i bas negara Indonesia. I je me Tuhan menggerakkan bapak-bapak proklamatorta, e maka ia banci memproklamasikan kemerdekaanta. Wow, luar biasa. Me gegeh Tuhan enda. Labo bekas sitik pe gegehta. Luar biasa si bahan Tuhan. Kekelengen Tuhan e pe si gejapken i bas kegeluhenta uga Dibata enda negu-negu langkahta. Kita pe enggo imerdekaken Tuhan i bas iketen dosa nari. Kita enda imerdekaken Tuhan i bas kuasa maut nari. Sebab kai? Upah dosa e me kematen. Upah dosa adalah maut, yang satu pun tidak akan sanggup untuk melawannya. Perban keleng kal ate Dibata ngenen kita. E maka iberekenNa AnakNa si Tonggal Yesus Kristus guna nebusi kita. Labo perban gegehta, lang. Labo perban kita kalak bujur, lang. Labo perban kita kalak si mehuli, lang, sebab sada pe la lit si benar i adap-adapen Tuhan. Tapi perban kita kalak erdosa, kalak si melket enda. Keleng kal ate Tuhan, ngena kal ate Tuhan nandangi kita. Nggit Ia mate i kayu persilang. Setia Yesus Kristus ndalani kiniseranNa, Setia Yesus ndalani Via Dolorosa, perjuangan yang luar biasa. 3 jam ia igantung antara langit dan bumi i kayu persilang. E maka Yesus ngataken i bas kiniseranNa enda, "Eloi, Eloi, lama sabatani?" Tuhan, Tuhan, engkai maka tadingkenNdu Aku? Sabap tuhu-tuhu mesera kal akap Yesus ngalaken kiniseran e. Tapi setia Ia ndalanisa, sebab kai? Keleng ateNa man kam, keleng ateNa man bangku. Mate me Ia. KatakenNa, "Enggo sahe." Sudah selesai. Berarti Tuhan sendiri yang berperang guna melawan semua dosa kita. HapuskenNa kerina salah dosata. JadikenNa kita kalak si merdeka. JadikenNa kita anak-anak terang. JadikenNa kita anak-anak si benar. Kita ibenarken i bas keleng ate Tuhan. Wow, luar biasa keleng ate Tuhan e si gejapken kita kekelengen Tuhan. E maka, mari i bas kegeluhenta, kai me harus silakoken selaku kalak si enggo merdeka? Labo hanya selaku bangsa Indonesia si enggo merdeka kita secara negara, tapi kita si enggo imerdekaken Tuhan i bas salah dosata, kai silakoken kita? Tentu pemena kekelengen Tuhan, kita ngataken bujur man Tuhan. I bas kai si enggo ibereken Tuhan man banta. Kita ngataken bujur man Tuhan i bas kesehaten si lit i bas kita. Kita ngataken bujur man Tuhan i bas keluargata, sehat kerina ndehara perbulangen, orang tua, anak. Sikataken bujur man Tuhan. Kita ngataken bujur setiap nafas udara yang boleh kita hirup secara gratis. Kita ngataken bujur man Tuhan i bas kesehaten, e maka banci kita erdahin. Kita ngataken bujur man Tuhan i bas negeri Indonesia yang begitu indah enda, si mejilai enda. Selalu kita ngataken bujur man Tuhan, mengucap syukur, terutama kita ngataken bujur, "Bujur Tuhan, enggo merdekakenndu aku, enggo tebusndu aku i kayu persilang, enggo ijadikenndu aku anakndu." Enda si pemena. Si peduaken, mari siisi kemerdekaanta enda alu tetap kita nuriken keleng ate Dibata bagi bangsa Israel enda. Kenca enggo ia pulah i bas ancamen kejaran bangsa Mesir, tentara Mesir, Musa ras kerina bangsa enda rende ngendeken pujin man Tuhan. Kai nina, "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Ise si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu? PepinterNdu tanNdu si kemuhen. E maka musuh kami enda itelen doni enda, sebab igejapken bangsa Israel labo mungkin ia naluken tentara Mesir yang luar biasa gagah. Kai kin perlengkapenna? Tidak ada sama sekali, tapi Tuhan membuat musuh-musuhna enda itelen doni, gedap i bas lau. Me hal si luar biasa si la terpikirken manusia ibahan Tuhan. Iturikenna. E maka kita pe mengisi kemerdekaan enda, situriken uga keleng ate Dibata, siinget Dibata enda mbelin kal gegehna. Labo mungkin kita ngasup erdalan i bas kegeluhenta adi la bekas gegeh Tuhan, adi labo bekas pasu-pasu Tuhan. Labo mungkin aku bagenda adi la Dibata si negu-negu langkahku. Oke, kekelengen Tuhan. I bas paksa si genduari enda melala kal pergumulen si inanami kita. Mungkin kita bagi bangsa Israel enda, turah kebiarenta engkai, keadaan ekonomita si mungkin labo bagi biasana, sebab situasi pandemik bagenda erbahanca perekonomian enda enggo mulai macet. E pe labo hanya kita si nggejapkenca, kerina kalak i doni enda pe nggejapkenca. Ntah turah pe kebiarenta engkai, andiko kesehatenku enda ugada. Ancamen kerna virus corona enda semakin hari kita lihat di berita semakin banyak orang yang kena. Dan mungkin salah sada kita pe si kena. Mbiar kita. Ntah pe kita mbiar, turah ka persoalen sebab kai. Genduari pembelajaren anak-anak sekolah subuk i bas PAUD nari seh ku perguruan tinggi, metode daring. Belajar dari rumah. Sehingga untuk orang tua enda enggo turah problema si mbaru, dia harus bekerja ekstra, mengajari anak-anak di rumah. Langa ka kerna internet, kerna sinyal, dana guna ngelitken internet enda ras pe si debanna. Me turah ka persoalan si mbaru. Ntah pe mungkin kita bergumul kerna persoalan-persoalan si deban i bas rumah tangga. Perban situasi enda, lanai siangkan sada ras si debanna. E maka enggo timbul saling curiga, terjadi perubaten i bas rumah tangga ras pe si debanna. Apakah kita seperti bangsa Israel enda kekelengen Tuhan? Kita takut. Bangsa Israel katakenna man Musa, "Mate me kita sekali enda. Iayak-ayak tentara Mesir me kita. Uga nari ibahan kita." Secara logika memang wajar dia takut. Tapi apakah kita harus seperti dia? Tidak. Musa ngataken, "Ola kam mbiar, tetapken ukurndu. Kata e pe seh man bandu, man bangku. Ola kita mbiar, tetapken ukurta, Dibata si erperang man banta. Gegehna si mbelin e negu-negu langkahta. Gegehna si luar biasa e nemani kita." E maka kai pe persoalenta kekelengen Tuhan, coba mari kita menarik diri. Kepada siapa aku meletakkan kepercayaan hidup? Ku ja aku erpengendes? Kepada siapa aku percaya? Israel ketika dia mbiar ndai. Amin pe i bas girgirna enda, begikenna ola mbiar, tapi tetap ia erpengendes man Tuhan, sebab tehna lanai lit gegeh si deban si banci naluken ia. Ku ja nari e, bage nina pemimpinku, bage nina. Kekelengen Tuhan, bage ka pe kegeluhenta. I bas kebiarenta mungkin aru ateta nggirgir Tuhan, kita enda, "Tuhan, ku ja aku bane?" Tapi tek kita, gegehna e tuhu-tuhu mbelin. Tulahina me kita. Berseru kita kepada Tuhan. Ras tek kita, pada waktunya Tuhan akan menjawab semua persoalan kita. Sebab gegehna enda negu-negu bangsa. Kita anak Tuhan, si enggo imerdekaken Tuhan. Keleng kal ate Tuhan man banta. E maka kekelengen Tuhan, i bas minggu enda tetap kita semangat, tetap sitotoken pemerintahenta, tetap sitotoken gelah cepat dapat vaksin i bas penakit enda, sitotoken erlalana kalak si malem i bas pandemik enda, ras tetap kita maju, terus kita berusaha i bas kegeluhenta. Ras tek kita, Tuhan pekena-kena kita kerina, Tuhan negu-negu langkahta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si begiken kami. Bapa, maun i bas kegeluhen kami, papak dalan kami. Maun kebiaren kami enda erbanca aru ate kami. Lanai kami ngasup ngidah keleng atendu e, lias atendu e. Maun kami lalar Tuhan dalani kegeluhen kami. Tapi wari enda kata enda seh man kami, e maka petetapndu ukur kami Tuhan alu gegeh kuasa Kesah Si Badia. Gelah ngasup kami tetap erpengendes man bandu. Tek kami gegehndu si mbelin enda negu-negu langkah kami, negu-negu anak-anak Tuhan, negu-negu bangsa kekelengen Tuhan. Pegegehi kami, Tuhan, temani kami lalap, ula pernah tadingkenndu kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto.